Marc dwi a dwi'n sefyll i fod yn Cadeirydd Plaid Cymru. Mae angen rhywun fydd yn sicrhau fod llais yn aelodau ni, sef yn prif ased ni, yn cael ei glywed ar frig y blaid. Os gael ethol yn Cadeirydd, fy mlaenoriaeth fydd adeiladu'r blaid ym mhob rhan o Gymru. Da ni angen bod yn Plaid Cymru gyfa. Dwi'n dod o ardal lle da ni wedi gorfod adeiladu'r blaid o sylfaen isel iawn, a dwi'n dall pam fod aelodau yn anobeithio weithiau. Ond nid sprint ydi adeiladu'n Plaid, mae'n farathon. Ac mae'n bosib i wneud. Mae'n gwlad yn wynebu heriau mawr ar hyn o bryd, ar gyflym costa byw, ar gyflym amgylcheddol, a heri'n bydolaeth fel cenedl oddi wrth prydeindod digon afiach. Dyna pam fod angen i'r blaid gamu'r adwy. Ges i'n ethol yn gynghorydd sir am y tro cyntaf yn 2008, a dwi bellach yn arwain grŵp o 9 cynghorydd, y blaid fwyaf yn etholaeth Wrecsam. Dwi'n newyddiadurwr, ac mae hynny'n golygu gwrando yn ogystal â chyfathrebu. Dwi hefyd yn cadeirio adran Undeb a Llafur Plaid Cymru, sef Undeb, ac mi wnes i sefydlu saith seren Canolfan Gymraeg Wrecsam fwy na degawd yn ôl. Yn ogystal fod yn llais i aelodau a'r staff, dwi am wella cyfathrebu o fewn y blaid i'r ddwy gyfeiriad. Rydan ni'n ennill pan dyn ni'n gwrando ar y bobl, pan dyn ni'n siarad ar eu rhan nhw wrth ymgyrchu, a pan nhw'n trystio ni. Mae llawer ohonych chi hefyd yn gwneud hyn yn eich cymunedau, a mae rhaid i ni ddysgu o'r arfer gorau drwy'r blaid. Dwi'n benderfynol o rymuso'r aelodaeth ar lawr gwlad. Ar ei gorau, Plaid Cymru yw'r blaid fwyaf dynamic yn ein gwleidyddiaeth ni, yn darparu prydau ysgol am ddim, gweithredu ar dau ac yn ein cynghora. Bydda Llafur heb yn cytundeb cydweithredu ar goll. Mae'n hesb o syniadau. Felly mae gennym ni 20 mis i sicrhau bod ni'n camu'r adwy ac yn dod yn blaid fwyaf yn y Senedd nesaf. Efo'ch cymorth chi, mi wna'i hybu gweithgarwch ar lawr gwlad a chefnogi'r gwaith da sy'n cael ei wneud ar bob lefel, yn y cynghora, yn San Steffan ac yn y Senedd. Pleidleisiwch droso i a gadewch i ni wneud plaid yn Plaid Cymru gyfa.